أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مجينا لملungu wachifundo chambiri wachisoni وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. Perekani mwachangu pa njira ya mulungu zina mwa zomwe takupatsani isanamfikire mmodzi wa inu imfa mwadzidzidzi. Ndikuyamba kunena modandaula, mbuye wanga, bwanji osandichedwetsa nthawi pang'ono kuti ndikhulupirire ndi kutinso ndikonze zina zimene sindinakwaniritse, ndi kutinso ndikhale mwa anthu anu abwino. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndipo mulungu sauchedwetsa mzimu ngakhale ndi mphindi imodzi ikafika nthawi yake ya imfa. Ndipo mulungu ngodziwa zonse zimene mukuchita ndipo adzakulipirani pa zimenezo.